Hola a todas! Ahora que ya se acerca el veranín, con les policies, les orquestes, les cajes de sidra, los cacharros, y vais a beber más que Maciel cuando gane Eurovisión, voy a daros unos consejinos para ir a una fiesta de Prau. Lo primero que tienes que tener para ir a una fiesta Prau son amigos. Si fía así, no hay nada cool estar encaramar a la barra para que la siente piense que estás esperando a alguien mientras mires pa'l móvil mientras acabes las existencias de trabanco. Y si no tienes amigos, pues mira, chica, a ver si es más agradable. La ropa. La ropa tiene que ser cómoda. ¿Por qué? Pues para poder mesear entre dos coches como si estuvieras en tu casa. Yo prefiero la falda, que no sea muy corta, porque si no vas a enseñar todo el culo cuando bailes el cucharón en Soy una taza. Ni muy larga tampoco, porque si no vas a llegar a casa con más mierda que la central de Cogersa. Una cosa intermedia. Luego los clines, déjalos en casa. Que sí, que tú ya es muy limpio para unas cosas, pero luego ya es muy gocha para otras, y seguro que lo tienes en Prau. Así que, cuando acabes, sacúdeste y listo. El maquillaje. Lo bueno de estas fiestas es que la gente va de sidra hasta les cejes, así que pues píntate como un mono que nadie notará la diferencia. ¿Qué cenar? Pues da un poco igual, porque si cenes poco, vas a emborracharte antes. Y si cenes mucho, del moco que vas a pillar más tarde o más temprano vas a echarlo todo, así que fai lo que te dé a por la gana. Y lo más importante de todo, depílate. Que sí, que en Asturias hay que salir con chaquetina todo el puñetero verano. Que tú vas a estar en casa por la tarde y vas a pensar, luego por la noche refresque, no me voy a quitar la chaqueta, así que no me depilo el sobaco. Error. Con 10 botellas de sidra en cuerpo, a 8 grados, sudes como un pollo. Antes o después vas a quedar en camiseta de tirantes. Eso ya sí, que al principio tendrás cuidado. Pero ay, amiga, suena la Asturias de Víctor Manuel, todo Dios agarra como si fuéramos familia, llega el tonto el pueblo, agárrate el brazo para arriba, sola en mitad de la tierra. Y ya se jodió. Que de entre todos los pelos al aire, y esos pelos, niñina, en la vida vieron tanta gente junta. Y por último, y lo más importante, lleva siempre una muda limpia, que nunca se sabe. Bueno, espero que os haya gustado mi vídeo y nos vemos pronto. Un besito.